Gwa take news mishi bara ka kwi matia ka nyok take re mi jo ya shi jen ka juba angora kan kono re lar ka mo content na gorob subscribe nyam kia bi jamat ka ko ken kia bi ja share ko bi information to wan bi ko la ban ka kon mi jiram new channel gorob subscribe ka be notification bell je to ko ibere news mi gorob ngola chuko gwa da teta one re la dan no content kenyam beto comment ke beto ko to batiang ban ko ka dung renyal kama tiang ngai kon ke da fai ke da sek chi bok ne ke kwar shing chi ka barar ko kon lok de men lat ke ma yar ke gadamen chan nungu be ne barwa chana gor tine gor no bene ngot ne under kwara mata kane ne wan no chata mangai kon no anta mena men kulo to wota shide jen ka fallo ja ko gol go no mala de kuma yo SSPDF na ma bugoro bia lel sia bi nien no ni matia anyok shide ni tan joja te ka faga shigi jen manan kon wan no woga ku yimi kwai ka mo ka lel nama jeni ci to goro bia jal la jinu kun no ka bia janga jinu jeni to wata mana bi widun be yitu chunga no kama to nyok chire jen ke juba pan che jen ke juba pan ka gwatyang no ko na la gai ko kujen weten changish no mo woni jen ka gwan che by president wuten la wud cha taban dingai kana ngai kami yara mi joje jen jen were ni rem dik de ben ka matyango sangish no nyok de ko ngaji go wud mi shwa taban dingai che jen cho ka mat cho ka waraf no waraf state we tan nak wara yo welat anyok wara ba kane di yet bulish yango fa bul bo piden ne no ngai kon ta ma ken kon wo won nyam en gor babla ke ma to gor babla ya no mi yam ni ko channel gor subscribe no bi jalak bi share kam ada ni ko ken lu njok ye tam ko go ma to benen thank you biatema thank you ku share ko yaman ni ko ken goodbye.